wrth y modd, rhoi y cyfleon i'r plant, gweld nhw'n datblygu a bod nhw'n chwilfrydol yn ei chwarae yn ddyddiol. Be sy'n rhoi mwyaf boddhad i fi ydy'r awyrgylch da ni wedi creu. Da ni wedi creu cymdeithas drwy law. Peth pwysica ydy bod gen y plant ardal maen nhw'n hawlio. Da iawn. Rwla maen nhw'n cael yr hyddid i ymchwilio ac i dysgu. Dwi'n mor ffodus o'r tîm, maen nhw'n fendigedig, maen nhw'n agos at y plant, mae'r perthynas maen nhw wedi creu, fatha fo nhw'n deulu estynedig. Bona ni! Mae Cylch Meithrin yn dod o dan ymbarel o asiantaethau allanol, so mae yna lot o bobl o fewn y lleoliad yn gwneud yn siŵr fod ni yn rhoi y gorau i'r pob un plentyn. Dwi wedi cael rhyddid o'r cychwyn cyntaf yn y pwyllgor i greu beth ni wedi creu, a mae pawb yn helpu gilydd. Does na ddim 1-2 ddiwrnod yr un peth, da ni'n cael gymaint o hwyl. Os oes yna rhywun yn ystyried gweithio yn y maes, os ydych chi'n berson amyneddgar, positif, gorgeous, person ofalgar, fynd amdani.